Yesu Kristo wa Nazareti, katika Yesu Kristo, Kristo wa Nazareti, katika Yesu Kristo wa Nazareti, katika Yesu Kristo wa Nazareti, katika Yesu, katika Yesu, katika Yesu, katika Yesu Kristo, katika Yesu, katika Yesu, katika Yesu, katika Yesu Kristo wa Nazareti, katika Yesu Kristo, katika Yesu Kristo, katika Yesu Kristo wa Nazareti, tigote na manja onke sine katika Yesu, bawote na manja onke katika Yesu Kristo, lindo yombalekela, bawote na manja onke tisina koboke, bawote ntwela balungile babalekela kule basinde, tigo wetu ona manja onke, tigo wetu kudala unezinsuku, tigo wetu pilileyo, tigo wetu mwene, tigo wetu mafunyana sono kulie, bawote na manja onke tizo yetu, bawote ntwele kaifika pambi wako, bawote na manja onke atoba, tuwala na pagate, sipaganise wana wetwa, tigo wetu na manja mpembo pepena, bawote na manja onke wale mbuso wako, opilileyo wale mbuso wako, onga shukunyisi wao, tigo wetu na manja onke wale mbuso wako, osele mashambe wako, ulitwala limiyo, tigo wetu na manja utunzi, bawote na manja ukusisonga sa ulamba, tigo wetu na manja ukukamanza kupila, bawote na manja katika Yesu Kristo wa Nazareti, tigo wetu na manja onke sana fundisi lako, tigo wetu na manja onke haliyataka pasha tabarata, ekamenika Yesu, ekamenika Yesu, ekamenika Yesu, ekamenika Yesu. Oh, sitandaze mshitoka mesho, bawote na manja onke, tigo wetu na manja isulako msabufundwa, bawote na manja usulaka mesho, aliyatakasha tala mesia, uliyatakaria tapashila mo, arikata tatalikariata, hala masata rakata nikarotia, ariyatakamushila ratakaria, namanga bonio na mero, namanga mvanga mamuve, bawote na manja onke neliso, bawote na manja onke ningambona ngawata lumo, tigo wetu na manja singabantu wamnyama, tigo wetu singabantu wakanya, bawote na manja onke singabantu babaga matching orders, bawote na manja zvelenye bweni, bawote na manja buga gaveli kuti, bawote na manja onke sakulele ngasilafeke, bawote na manja onke zizukise ngeziloko lisezafundwa, ekameni Yesu Kristo wa Nazareti. We honor your holy name, dear Jesus. We love you. We love you, Lord. We love you, Lord.
angakungcwalisa. Thixo wethu namandla wankulunkulu wena. Oh my God, Thixo wethu ophilileyo odithi intshaba zethu, bawethu namandla sithi size ngendlela nye. Thixo wethu namandla sibuyele ngendlela ezi-7, bawethu namandla emva. Thixo wethu namandla uziphaphathekisa njengekhafu, bawethu namandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena Nkosi, you cause blindness. Thixo wethu namandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha samkela wena kumkani, bawethu namandla ongehlele etafuleni. Thixo wethu namandla sithi dish, bawethu namandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngokwesabelo somntu ngamnye ngamnye. Thixo wethu namandla ukuzivulela ingqondo yethu kamoya. Kumkani okungcwalisa, cover your servant, O Lord, bawethu namandla onke nomhlambi wakho wokuphelele egameni likaJesu, amen. Qhubekani qinisa azabane ikhahlesi ishona aqi. Qhubekani qinisa azabane ikhahlesi ishona aqi. Qhubekani We are willing to take the cross and follow you. We are willing. Siyabala asiboni into ezawuwenza sikhethe abantu singakhethi. Masihlazeke kodwa sikhethe wena. Sikhethe wena.
sikhetha wena wedwa. Masilahlekelwe into yonke kodwa masisale nawe. Sikhetha wena Baba. Sikhetha wena. Silandela wena Baba. Sikhetha wena. Nakubaphathi bethu sikhetha wena. Sikhetha wena Baba. Senza isiqinisekiso soba sikhetha wena wedwa. Sikhetha wena. Sikhetha wena. Bekuyinto ukuzuza izinto zomhlabathi kodwa silahlekane nawe. Moyicwele sikhetha wena. Singena endlini apho uqalela izinto kakutsha, apho uzibonayo ezinto ezinhle usuke uzibhize uqale phansi. Singena endlini yombunje singalahlekelwa i-identity yemandate yexesha osibizele lona. Sikhetha sikhetha wena Baba. Sikhetha wena Nkulunkulu ophilayo. Lethi izwi lakho Nkosi Baba. uPawulos bethunywa libandla lase-Antioke, bethunywa nguMoya Oyingcwele ukuhambisa indaba ezilungileyo nokuhambisa ubukumkani bukaThixo kwizizwe zonke, ngoba ibandla lalesilahle imandate liphelele eJerusalema. Wamthatha uPawulos wambeka ebandleni lase-Antioke ngenxa yemandate yezizwe zonke. Lithi izwi lakho wahamba ethunywe nguMoya Oyingcwele akhululwa libandla. Lithi izwi lakho Nkosi seleshumayele kumabandla amaninzi babuyele e-Antioke bebona umsebenzi abawenzileyo, ehamba noJohn Mark. Lithi izwi lakho wathetha naye uBarnabas, wathi Barnabas masihambela amabandla besithunywe kuwo ngenxa yalo msebenzi. Lithi izwi lakho uMarike zangavuma uhamba ngenxa wayikhumbula ibandla laseJerusalema. Bawo baxabana uPawulos noBarnabas kodwa zange bohlukane. Waphuma uPawulos ahamba noSilas ngoba umbono akumelanga ume. Kodwa siyalibona izwi lakho liphinda lithi mbizeni uMark ngoba wabaluzungu elubizweni lam ndiqala umsebenzi. Bawo siyabonga uba umbono mawubaleke ungami, kuba kumele ufike kwizizwe zonke ngegama likaYesu. Bawo yiyo loo nto sisithi sikhetha wena, for we understand the mandate. It is for
for the whole world. Bawo siyathandaza egameni likaYesu waseNazaretha. Strengthen the church now. Strengthen us. Give us strength to go and to move in strength and understand the mandate. In Jesus' mighty name we have prayed. UYesu xa evuka kwabafileyo bandla likaThixo, ndiyaxolisa ukuthi uthathele phansi, udibana nebandla eJerusalema, into yokuqala ayenzayo lithi izwi lenkosi, wazityhila uYesu kubafundi bakhe. Ithi, the former book I wrote to you, Theophilus, incwadi yokuqala endakubhalela yona Theophila, yincwadi ibithetha ngezinto uYesu abaqalayo wazenza, wandula wazifundisa. Akabafundisanga uYesu abantu engabaqalanga wababonisa izinto azenzayo, ubafundise ngezinto azenzayo yena uYesu, uze bangabhideki kwimfundiso yakhe. Ngoba abantu bayabhideka kwimfundiso xa ngaba into bekufumene ungayenzi. Uthi, ndibhala ke ndikubhalela Theophilus uze uqonde izinto endiqale ndazenza, ndagqiba ukuzenza ndazifundisa. Uba kanjani uKristu wabonakala kubafundi bakhe emva koba evukile ngeziganeko ezininzi. Ithi iBhayibhile into yokuqala evela ezibonakalisa kubafundi bakhe, ithi wathatha 40 days ehleli nabo ebafundisa ngobukumkani bukaThixo. Ndithi ndizawushumayela but in the morning uTyokotola must teach that in the hour because the environment nayive ifuna ndishumayela, wathi no sushumayela for days. And wathi sutshintshwa i-environment because this teaching must stay here for the liberation of the movement. For 40 days ebafundisa ngobukumkani bukaThixo. Xa ebafundisa ngobukumkani bukaThixo, ithi iBhayibhile, uthe esabafundisa ngobukumkani bukaThixo, phakathi kwabo kwavela abathile bahlele ecaleni kwakhe bathi, kuzawude kube nini ubukumkani bubuyiselwe kuIsirayeli? Ngoba bona bebengaboni ubukumkani bukaThixo, bebebona ubukumkani be-movement kaYesu ame kuyo. Meaning that bebengajonganga i-assignment uYesu ebeyijongile, bebejonga i-assignment yendlela ibandla laseJerusalema lakhiwe ngayo. Wabalungisa wathi, ayikho kwenu uba nazi amaxesha abekiweyo nguThixo, kodwa okwenu niza ukwamkela amandla akufika kuni uMoya Oyingcwele. Ngoba i-assignment was not of the movement ababeme phambi kwayo, it was the assignment of the kingdom eyayiziswa nguMoya Oyingcwele. Kuzalwa ibandla lizalelwa umsebenzi we-kingdom, ligayidwa ngu-Holy Spirit. Andifuna ukunigayida kuba ngomso nezandibamba nethi ninikwe i-assignment ndim. Kodwa i-assignment eninikweyo, i-assignment emele nguMoya Oyingcwele ongumnikazi webandla, ongekho umnikazi we-movement
uthi nabamkela amandla nisabamkela amandla akube fikile uMongcwele atsho anazise ukuba nizawuqala apha eJerusalema nishumayela ivangeli eshumayela ivangeli uthi nizawuqala nibe ngamangqina am phambi koba uPaula vele azohlalutya indaba yokuba kukhona into ekuthiwa yi-fivefold pastors, teachers, apostles, prophets. uYesu babaxelela uba ndifuna abantu abazoba ngamangqina wam phambi koba benziwe babe ngabefundisi nabapostile. Because the mandate is about the kingdom. And if the mandate is about the kingdom, bekumele ibandla liyayazi position ekumele uba likulo ngokwexesha esikulo ngoku. Ndicela ufunde Ephesians chapter 3 verse 8 or verse 7 to 11. Many bandla liyayazi i-assignment ephezu not i-assignment ephezu kwe-movement, not i-assignment ephezu kwe-denominations. Ngoba uma ngaba siziqonde ezi zinto sizawuwela kwe-religion futhi asizalwanga kwe-religion thina. That is why sinembongo neqhayiya nangamaqhawe evangeli elizwe sizalwa kulo ibingebo bantu be-denomination order to pay, order to get, order to massacre, order to duma. Ayikho bantu be-denomination. Kwelizwe lethu lento and ilibazisa i-assignment esiyinikiweyo. Aside sifikelele kule level uThixo afuna uba sivele siyiyo. Verse 7. Anyone iphethe? Verse 7. Yes. Endingumququzeleli wazo ngenxa yesisa. Yes. uThixo andenzele sona. uThixo andenzele sona. Okusebenza kwamandla akhe. Yes. Mna ndingoyena mncinane kubantu bakaThixo. Ndingoyena mncinane kubantu bakaThixo. Kodwa uThixo undinike ilungelo lokuba ndishumayele iindaba ezimnandi ezintlangeni. Undinike ilungelo loba ndishumayele ezimnandi ezintlangeni. Ndithethe ngobubele Akandithumanga uba ndishumayele indaba ezimnandi ku-denominations. Akandithumanga uba ndithethe indaba ezimnandi kwibandla elithile, kodwa undithume ezintlangeni. Ubizo lwebandla lubizo lweentlanga zonke. Yes. ndithethe ngobubele obungaphicothekiyo bukaKristu. Ndiqondise bonke abantu indlela esebenza ngayo imfihlelo. Ndibaqondise ukuba indlela tatomzila esebenza ngayo le mfihlelo. Le mfihlelo isebenza ngendlela ethandwa ngabafundisi. Le mfihlelo isebenza ngendlela ethandwa zii-members zebandla. Le mfihlelo ayisebenzi ngendlela ethandwa yi-denomination. Kodwa le mfihlelo kumele ibandla liqonde uze li-understande i-assignment yalo kwemhlabeni
ngalo. Wazi uMancele ngoba usunyala amazwi asixhenxe uthetha nawe. Uthi namazwi asixhenxe esiwajongileyo esiwabona kuvela omnye ethetha ngale omnye azixhalwe ngale. Uthi la mazwi asixhenxe ziziteps ekumele uba zihanjwa libandla uze lipheleliswe lifike ebudodeni. Ziziteps ekumele uba zihanjwa ngumzalwane athi afikelela apho abe ngunyana khona. Unyana okwazi ukumela the kingdom of God, hayi unyana omela indawo kuyo. Those are the steps that every mzalwane must go through. Kumele lamazwi asixhenxe asebenze kuthi personal. Kumele lamazwi asixhenxe asebenze bandleni. Ukufa kukaYesu sikuqonde ukungcwatywa kwakhe, siqonde ukuvuka kwakhe. Uze ukufa kukaYesu kusebenze kuwo, ukungcwatywa kukaYesu kusebenze kuwo, nokuvuka kukaYesu kuphinde kusebenze kuwo. Supernatural asingene senzakuthanda lethe supernatural. Singena ngoba singene ekufeni sangcwatywa savuka. Oh my God. My Jesus. Supernatural. That is why even Jesus, when he was on earth, akhona awayenzayo engamandla kodwa kanjengile. Izinto Yesu azenzileyo ambazo wakhe zizinto ethina sisakhala uba sifuna zona. How much more masingene uvukeni kwakhe, ngoba ibandla lakhelwe phezu kwesityhilelo soKristu ovukileyo. That is why the assignment of the church ayikwazi uvalelwa idenomination ethile. It is too much. The resurrection. Mele sisebenza ukuthi zontathu into yokuqala ukufa. Esibili ubungcwaba. Yesithathu uvuka. Ezi zinto zintathu maybe 10 minutes. Ezi zinto zintathu ivesi bendifuna uyifunda. Bendifuna into basiyifunde. My God. Because kuyabonakala ukuba i-direction yabantu bangabalithuthuzwa le nto ikhona into engamoshakala as you go on. Cela oyifumene akhawuleze aye ku-Hebrews chapter 2. I think thina masisivaleni iBhayibhile zethu lo ofundayo ibe nguye. Mhlawumbe ungabhala nje Hebrews chapter 2. Ngoba uma ngaba uthi uPetro ebhala ngenye imini ebhala kwincwadi kwi-epistles zakhe uthi ndiyanikhumbuza noba nisazi. Uthi ndiyanikhumbuza noba ntheni? Noba nisazi.
so that you will be established. So uze nikwazi walakhelwe to the current move of God. Into uThixo ayenzayo ngoku. Uthi noma niyazi kodwa kunyanzelekile ukuba mandinibhalele. Uze nizakukhumbula i-assignment yenu. Oh my God. First Peter, ukhona seyivunathela uHebrews chapter 2 verse 1. Verse 1. Kuyafuneka ke ngoku ukuba silunge. Kuyafuneka ibandla ngoku elingene kwi-phase yokulumka. Sibambelele nkqi ekufundisweni esiyivileyo. Sibambele kwimfundiso esaqala sayiva. Hayi imfundiso evela ngoku. Sibuyele emfundisweni esaqala sayiva. Sibuyele apho abapostile bathatha khona kuKristu. Uze baphe ibandla. Kuyafuneka ke ngoku ukuba silunge. Sibambelele nkqi ekufundisweni esiyivileyo. Yes. Siluthuzelizwe. Ngenxa yokuba singabambelelanga emfundisweni esiyivileyo. Uqhubeka. Kaloku ukuba udaba olweza nezithunywa zezulu lwabalulukhulu kangangokuba ukutyeshela nokuludela ekuzisa isohlwayo esifaneleyo. Singaphumuka njani ke thina xa siludela olungaka? Thina singaphumuka njani uma ngaba silandela olu? Uma ngaba olu izithunywa zezulu laluhamba lusehlwayo. We need to go back to the gospel. Ngoba igospel inentsika ezintathu ekumele singohlukani nazo. Insika yokuqala ngumnqamlezo. Engekho umnqamlezo akukho kwizalwayo, alikho nje kwayibamba. Engekho umnqamlezo alikho igazi likaYesu. Engekho umnqamlezo akukho ukufa kukaYesu. Umnqamlezo ungekho akukho ukuvuka kukaYesu. Umnqamlezo ungekho akukho ukuba ngumfundi kaKristu. Umnqamlezo ungekho akukho umthandazo. Yonke into idlula emnqamlezo. Yonke kumele sibuyise umnqamlezo ebandleni. Umzalwane nomzalwane angawubalekeli umnqamlezo wakhe. Ngoba xa ubalekela umnqamlezo wakho ithetha ukuba loo nto ubalekela usuku okumele lutyilwe nguThixo ngawe. No cross, no church. Yonke into izalwa emnqamlezweni. Engekho umnqamlezo abafundi abanamandate. Number 2. Prayer, which is prison. More silibona sileka kwi-prison. Noma singayivi mandate, we will fail to act to it. Noma singalwazi zosinalo kodwa sikwazi ulizala ngoba isibeleko sebandla ngumthandazo. That is why you solicited. Oh, Christ, imandate yakho yokufa wayigqibe
Asihambe nantoni? Kumele siqonde ezi zinto zintathu silibandla. That's why ngifuna uzigxinisisa. Umnqamlezo, umthandazo, ukuvuka kukaKristu. Ngoba ibandla lizalwanga until uKristu wavuka. Elabandla athi kulo ndilakha phezu kwedwala. Wayebabona izinto eseza kwenzeka. Iqala ukwenzeka ma evuka kwabafileyo bafundisa ngobukumkani. Ngixolela uzalwane. Andizazi into ezininzi kodwa into endiyazi into yoba kukhona a small grace uma ungcwele endiyiqondayo into yoba wandinika yokufundisa. And ma ndingenile kuyo, I can teach for 2 hours. I'm telling you the honest truth. And you will think it's 30 minutes. But let's wrap up. Verse 11, we are close. So that's only 1 minute here to put it in. Oh, verse 10 and 11. Now, verse Efes. Anyone with many chapter 3, verse 10 and 11. This is the assignment of the church. Yes. Ayibulumko bukaThixo buvele ngecaleni. Kodwa ubulumko bukaThixo obuntlobo-ntlobo. Ithetha uthini le nto yobulumko bukaThixo obuntlobo-ntlobo? Masithetha nge-kingdom, asithethi about abashumayeli kuphela. Cela basiyilungise. Masithetha nge-kingdom, sithi wena apho usebenza khona suyeke umsebenzi qhubeka kodwa yiba yi-representative yethu. Masithetha nge-kingdom, sithi abantwana mabafunde baye esikolweni babe zii-engineers babe ngoo-doctor, so that wherever apho bakhoyo ubukumkani bukaThixo bufike. Masithetha nge-kingdom, masithetha nge-kingdom, masiyeke umsebenzi kuzoshumayela. The kingdom must not singathethi nge-denominations, because abantu abaninzi bapresente i-kingdom ngokwesimo se-denominations zabo. I-kingdom ile athi uYesu uma egqiba ukwenza la mthandazo kwichapter 17 bexoxa umntana othi bathi xa bethandaza wathi kubo umntu ningamxola kangakanani, wathi 7 times 70 bathi songeze ukholo. Ithi ke iBhayibhile mayivela apha i-kingdom ku-18 ithi kubo occupy until I come. Makungabe nandawo apho ndingafumanekiyo kodwa ndikhona kwezo ndawo. I-kingdom izala abafundi. I believe last year ngo-April uthi ndishile le jaya endlini apho sikhona bendize nayo but igcwele kwakhona bendize nayo bengayazi koma ndifundile. I was told about discipleship. Kuthiwa wonke umzalwane makabe ngumfundi. Nobeshumayela makabe ngumfundi. Ngoba uma ngaba silahlekelwa yinto yoba ngabafundi, silahlekelwa yi-assignment ekumele siyayenza. Noma ngogogo bamfundi. Bamfundi. Ngoba uma kukhona ne-assignment xa kune-society athi ndinalo Thixo ophilileyo ngethanda bomama. Oh God. Now masibani. Kodwa bendizise le nto yoba
masiqonde uba ibandla libizelwe ubukumkani bukaThixo. Haleluya. Ngamazwi acacileyo alula, ukufa kukaYesu nokuvuka kwakhe nokubethelwa kwakhe emnqamlezweni bekukuzala ubukumkani emhlabeni. Amen. Bekuzala ntoni? Ubukumkani bukaThixo emhlabeni. Bekuzala ntoni? Emhlabeni. That is why at Jerusalem ayikho ibandla ekuthiwa yi-Peter Ministries okanye ekuthiwa yi-Paul Ministries, James Ministries. They were men of the kingdom. That is why babenekhanseli nje yama-elder. Nawo lama-elder yayingabo ma-elder e-denomination, yangama-elder ayejongene ne-assignment ayithunyiweyo kwindawo ababekwe kuyo. You did not hear that. That is why uma uPhilip eqala umsebenzi ngapha ezantsi bekwazi ubale ngabaye mabefika abathi sizorejista ibandla likaPhilip silifake eJerusalem. Bathi kuPhilip bathi sivile uba ilizwi livakele eSamaria. Njengoba lamkeleke ilizwi eSamaria, kodwa into esifuna abantu baseSamaria, asifuna abantu baseSamaria bathwe nabantu bakaPhilip. Masihle siyobanika umngcwele umuntu ongazobenza babe ngabantu bakaPhilip, babe ngabantu bakaKristu ngoba beseSamaria. Ngoba ingozi ukuba nifuna uba ngumntu wabantu, ngoba kuyavulwa kulo osishumayezayo siye kulo uthumo osishumayezayo. iBhayibhile eSamaria kwakunentombi, le ntombi yaseSamaria iBhayibhile yabashumayeza abantu baseSamaria babaleka bahla baxelela abantu izandla zobona ukhona oluxelele zonke izinto endike ndazenza. Ummangaliso abantu baseSamaria baguquka bonke kodwa bathi bacela nje 2 days bahlale noYesu. After 2 days iBhayibhile abantu baseSamaria bathi kule ntombi yaseSamaria, ngoba sakholwa ngoba sive ngawe. Ungumshumayeli wethu siyakuthanda kodwa asisakholwa ngoba sicela ukusuka kuwe ngoku sifike kuye. Ibandla liyamlaka mayezileyo liyofika kulo othume oshumayelayo. Ngoba ngoba i-assignment yento basenze ipasika onyaka nonyaka ngaphezu koba sisenze isikhumbuzo soba sasifelwa uvukile, kukuba abantu maba-alaywe kulowa fani kuzisindula kuthiwa yabona bekumdala ingathi ufuna uyakapha. Asukubangcwele athi mandithethe norhulumente noba engayiqondi into kaKristu kodwa banike i-holiday yepasika enzela bakwazi intoba bahambe ngo-line of grace. Ngoba ipasika iyadlula iye iyolungisa ibandla uba malihambe ngomgca ostraight. It's a basic. Yokufaka Yesu. Kukhona mkhulu. Kuseza amandla ekumele
oluvele ngokuba uKristu afe ngamezwe kaVuka. Ngumnyango ke lowo ayo-destination. Sivana ngicela one verse sigqibile asizophinda sishumayele. Just say this one verse. Iyona nto uma ngicela ukuthi ndiyothule. Isaiah 53 verse 10. Sizawuthandaza. Noma singayifunda sibe ngenyawo sisithandaza. Isaiah 53 verse 10. Noma singayifunda sibe ngenyawo sizawuthandaza lokho. Verse 10. Tell us this.